si. A hmasa bik ah atu ni caanṭha kan petu Pathian cungah siseh, cun a kan zohtu vialte hna, cun biaruah dingah hika kan pa bik i siapa zong caan a kan pek, cun hika kan nih pahnih zong a kan zoh vial a kan zohtu vialte nan cungah kan nan zapi cungah lunglawmhnak tampi kan ngei timi kha van chim ta ka duh i i kan cawngia ah khan nan rak theih fukfak lai i atu tan i tonnak hi a usa pe deuh in kan ti lai cu hika kan theih kan zapi kan theihmi Reverend Dr. Ruat Uk nih a ṭialmi Bible study study Bible kong kha usa pe deuh kha kan van timhtuahmi cu si nate khan a dang zong kha tampi kha biahalnak tete biaruah ding kha timhtuahmi kan ngei i a hramthawk in dongh tiang kan zohnak lai zong kha ka van in sawm ṭhan duh hna. Keimah ka min cu James Ceu ti ka si i Thawngṭha Productions kan van timi in si lai i hika ka pawng ummi i Ngun Hlei Cuai ti si Cuai Ku kan ti ni zong Thawngṭha Production si hika kan pa Reverend Dr. Ruat Uk si. A si ahcun kan van thawk ko colh lai i hmasa keimah nih caan ka van tlaih phot lai i hika siapa na cungah lunglawmhnak tampi kan ngei i atu bantuk caan ṭha na kan serpiak i tampi Hakha mei ti bantuk le a dangdang harsatnak tampi lakah caan na van kan tanpiak caah khan kan i lawm tuk timi kha hmasa bik ah khan van chim ta ka duh i cun a hmasa bik biahalnak bantuk cun zapi zong nih kan van in theih dih ko bu ah khan a thar i van theih ṭhannak ca zong ah khan te na tuan biatawi na tuan biatawi ti tikah na chuahkehnak le cun sianginn kainak lei le rianṭuannak lei le chungkhar kong le atu lio dirhmun khakha a tawi fian deuhnak in khan na van kan chim ruah kho hnga maw? Okay, ka lawm ko hi bantukin caan ṭha kan neihmi hi a sunglawi ngai i man zong a nei lai tiah ka zumh i kei hi Thantlang peng Zahnak tlang hi Dawn khua timi ah hra kan si. A cunglei in kei hi pathumnak ka si. Cacawnnak lei hi Dawn khua ah tangli lawnglawng kan nih ca kan cawn lio um i tangli sianginn a um i tangli tiang fel tein ka cawng i ka awng. I kha pin lei kha zeihmanh ka cawng ti lo, zeicahtiah kan khua um ti lo i khuadang ah cawn ding kha ka pa nih a rak ka sian lo caah kan ka cawng lo. Le atu hi nupi le fale he kan um i fa panga kan nei i a laifang ah pa pakhat te um i Hakha ah khua kan sak lio a si. Si kan i lawm tuk. Atu mah na tuan biatawi kong ah khan tlawmpal van chap van kan chap piak law ti ka duhmi cu atu India lei hna sianginn na rak kai ning kong tlawmpal Bible lei kong kan ti lai cu ti cun lio rian na tlaih ning kong. Si ko elo zero si. Pathian dawtnak hi 1969 October thla ni 15 zan ah hin ka rak theih. Hi Pathian dawtnak ka rak theih kum 18 ka si. Kum 15 in 18 tiang hi cu ningcang tuah loin khua ka rak sa ve i din le ei te hna phunphun khan ka rak tuah i innchungkhar ah kaa tlum lo i khua zongah kai tlum lo i a sining taktak ahcun Thantlang palik ah tei ding i report mi ka si. Teinak sa cun ti India ram ah ka caam i Mizoram ah ka caamnak ah hin Pathian dawtnak hi ka rak hngal i mah kha Pathian dawtnak rak hngal khan ka rak tlung. Zeicahtiah cun ka hrin ṭhan zan hi zan khuadei te kaa hngilh lo. Khuaruahhar tuk i ka nunnak ai thleng hi mi hi ka khuaruahhar tuk i cucaah cun hngilh lo in zan khua ka dei i khuadei lai ah khin thla ka cam i zeitin thla ka um hnga ka ti Pathian ka kal i thinlung i lehnak a si ka theihmi cu hi bantukin na nunnak ai thlenmi hi na miphun le na ram na hawikom sinah na chim a hau. ti kha ka thinlung a fak pin a ra ee citak ti ka tlung tawl i cucun thawngṭha hi kum 15 chung ka rak aupi. I cu hnu ahcun Bible siang ka kai hau ka ti i Laisa tang li lawng ka si kai kho ding cu ka si lo ti cu ka theih nain Pathian nih a tuah khawh ko lai ka ti India ram ah ka rak kal i ruah lo pin Pathian nih lam a ka hruai i India Bible siang ka kainak zong hi kan Kawl holh i lan te sianginn an timi ka si loin World Recognized sianginn bak ah Pathian nih kai khawhnak lam a rak kawn piak i hakhan Pune ah UBS an timi ah khan BTH degree ka ka hmuh cucun cun kan Laitlang ah ka hung tlung i thawngṭha cu ka thim ṭhan i cun Aizawl ah pastor rian kum nga ka ṭuan i cu hnu ah kan kir ṭhan i AD kum 2000 ah khan Laitlang ah thawngṭha ka chim ṭhan a har bak tiah ka ti i ka rak tlung ṭhan i cucun atu tiang hi thawngṭha chim in ka um i ka chuahnak khua dawn zong ah khan um kho ti loin a sining tak ah Tahan ah um kan rak i tim nain inn hmun te kan rak nei i inn kan sa lai ka ti lio bak ah Halkha ah thanghnak nganpi a tlung i ka khan ra law an ka ti e ka ti i kan chungkhar in kan kal atu tiang ka um kho. Khuaruahhar ngai in Pathian in lam ka ruah i cuticun atu tiang hi hika Hakha khua kan rak saknak le thawngṭha ruang rak umnak a si. A ṭha tuk, a ṭha tuk. Siahcun atu biaralkah deuh zong van a bang pah i van in hal top ko ning law atu lio hi Khrihfabu na ngei maw? I Atu hi minung nih an dirhmi bu timi denomination hi a ngaingai te Hakha kan rak luh ahhin Zion Baptist kan rak lut. Asinain thangnak liaupi kha si tikah innkhua thawngṭha chim an rak kan sawm i khan kal kan i tim i ka umnak Zion senior pastor pa nih kal hlah tiah ka thlauh i asinain innkhua nih khan ra ko tiah an ti. Thawngṭha chim thlauh le fial hi fial le kap ka zul ko ning ka ti. Cinkhua ka kal i a ruangah khan Zion senior pastor pa nih member sinak ah a ka ṭhawl i amah hi India ram ah Bible siang ka kaipimi si cu kum li chung ka kaipimi si. Kha ruangah khan a member kan luhnak a si. Cun amah nih cun a rak ka ṭhawl i kan Laiphung tluk kawi ka ral ah a tla ti bantuk an si thawngṭha ruangah. A hnu ah khan bu bu loin kum thum hrawng kan um. Le cu hnu ah cun Kei Baptist Church a timi ah Halkha ṭhangnak a tlun ruang i bu thar, Baptist bu thar a chuakmi ah khan kan lut. Cucaah kan luhnak chan zong hi keimah ruangah pastor pathum kha an phuah hna. Phungchim an kan sawm ruangah HCBN in phuah hna. Hna pawl kha an i tuai i bu kha an ser ve. Ah, hi kan lut ko ne seh kan lut i a asinain atu hi cuka i um zong hi a ṭha tuk lem lo tiah kan ruat i Gospel Baptist ah tu hi lu kan i timh lio te si lockdown si kan i khawm kho lo i kan lut man deuh rih lo i kan hmaizarh hrawng ah hin cun luh zong kan i tim. Gospel Baptist ah kan um te lai. Ṭha tuk, ṭha tuk, na lawm. Seh kan i lawm tuk, ṭha tuk hringhran. Atu cu kami study Bible na ṭialnak kong he khan tin pehtlai in question ka hal si lai i atu lio Bible na ṭialnak kong na tuanbia tawi kha ti pakhatnak ah na rak kan chim kho hnga maw? Cun le na ṭial a min cauk a min le cun na ṭialnak a ruang cun le zeitik in dah ṭial hram naa thawk ti bantuk le cun le zeitluk in dah na lim cang ti bantuk le zeitik ah dah na kan chuahpiak kho te hnga ti bantuk kha zaangfahnak tein na rak kan ruah kho ta hnga maw? Eh, ka lawm tuk. Study Bible hi India Bible sianginn ka kai i tlawmpal te Mirang holh ka van rel khawh ahhin Bible sianginn ka kainak ahhin library ah rianṭuan khawhnak nawl an ka pek i nikhat ah suimilam pahnih lengmang rian ka ṭuan i kha khan cauk kha ka zoh lengmang i study Bible kha ka zoh tikah hin ka thinlung ah hin hngarnak tampi a chuak. Aw, ziahmah hi Laiholh in um sehlaw Laimi nih zeitluk in dah Pathian bia hngalhnak kongah kan i ṭhathnempi lai ti kha ka thinlung a rak chuak i cuticun study Bible hi keimah nih ngeih ka duh ngai nain ka rak ngei kho lo. A man a fak i study Bible hi Kawlram phaisan ahcun ting khat hrawng si. Ka rak nei kho bal lo. Asinain Saiha a thawngṭha chim an rak sawm i cuka Khrihfabu ah study Bible ngeih ka duh tuk ning ka ngeih khawh lonak kong hna kha ka chim tikah Seipiuzi vuanthawk pa nih a rak ngai i a inn ah rua e ka sawm i kha na herhmi study Bible kan cawkpiak lai ka ti. A ka cawkpiak colh. Le mah kha hihi si hi Dex Annotated Reference Bible ah ka cawkpiak. Mah hi hmasa bik ah ka kut thei si. Ka lawm ka lawmh tuk ah hin ka khuaruahhar i study Bible nei cang ai ka ti i mah hi ka zoh i cu hnu ah cun Pathian nih lam a ka hruai i study Bible dangdang kha van ka pek. Cucun hi Open Study Bible hna hi van ka pek. Cu hnu ah cun Comparative Study Bible hna a van ka pek ṭhan. Cu hnu ah cun Diary Study Bible hna kha Pathian nih hi a van ka pek ṭhan i Diary Study Bible van zoh. Cucun hnu deuh ah khan John MacArthur Study Bible America i tu i min a lar taktakmi hna a van ka pek. Cucun a hnu ah hin mah hi hnu bik i ka van ngeihmi a si i Reformation Heritage Study Bible hna van ka pek. Mah hi Bible Study Bible kan neihmi ka zoh tikah Laimi nih hin nei si law zeitluk dah san kan tlaihpi lai ti ka ruat. Khuaruahnak kha pek cang. I Bible thiam sang kan pale tampi an um ko. I asinain hohmanh nih tuah an tim lo ti kha ka theih. Tikhan ah ka tuah hau ko ka ti. Listen study Bible hi ka rak ṭialnak le ka tuahnak hrampi cu ti tlawmpal te Mirang study Bible hna ka nei i kan zoh tikah ka thinlung a fak tuk i ka tuah lai ka ti. A hmasa ah ka timmi cu mah hi Mizo pawl nih study Bible an chuahmi a si. Mizo holh hi anmah tluk in ka thiam i mah hi ka leh men lai ka ti. Asinain chung bia ka van zoh taktak tikah study an tuahmi ka zoh tikah mah hi a tuahtu pawl hi lio holh kan chim cun liberal tampi an rak si. An tuahmi hi ka lungtlin lomi a tam tuk. Cu ruang ah hi direct in ka let lai lo, keimah nih ka tuah ko lai ka ti. Ka ti khan hi atu study Bible hi ka timhnak hi si. Le Laimi hi study Bible hi kan herh ti ka ruahnak cu nih Laimi hi ngakchia lawng nih Sunday school an cawn. Upa Sunday school kan nei ti lo. Cucaah cun Bible sianginn a kaimi kan pastor le cu an thei lo law nain zapi hi Bible knowledge kan nei bak ti lo. Aw, mah hi a ṭha lo ee ti ka ruat. Cucaah cun sianginn i a kai ve lomi mi zapi Khrihfa upa te hna, nu upa, mino upa te hna kan timi te hna le Bible a tlaihchan tu a reltu tampi nih hin study Bible hi ngei ve selaw zeitluk in dah Pathian bia theihnak ah thazaang an lak lai ti kha ka ruat caah study Bible hi ka timhlamnak a si. Mai ka timhlam tikah hin a min zong kha fel tein ka ṭial ko i atu hi naite ah an van ka kuat i temple kha an van ka kuat i mai sample an ka kuatmi ah hin a min zong kha hika hin rak lang colh i Roluk Study Bible ka ti ko. Zei ruangah tiah cun mi ta kha direct in ka let lo. Atu ka tuah ning ah hin le hmun le caan le min kong cu tampi ka lak hna an ṭialmi kha. Asinain a chung bia a text taktak fianternak ka tuahmi, hrilhfiahnak ka tuahmi hi Thiang Thlarau nih a ka hruai ning tein Bible ka theih ning kha hrilhfiahnak ka tuah. Cucaah cun ka min a put a hau ve ko. Cucaah cun Mirang pawl zong hi a tuahtu an min paoh kha an put a hau ve ko ka ti. Roluk Study Bible tiah ka ti tak zong hi a si. Le atu hi hmaizar hi pino tuar hram thok lai i thawng rak ka thanhnak ah thla sarih in thla sorry Zarh sarih le zarh riat karlak ah kan lim lai an ti. Cucaah cun November thla a dongh le khin cun an lim cang lai i an rak ka kuat lai i Farkawn tiang kan rak kuat lai an ti. Ramri mu. Asinain tulio hi COVID-19 ruangah hin lam te hna ah tang in ma kal kho lo ti te hna um suak hnga maw ka thei lo. Tluang te rak phak ahcun December ah a mui kan hmuh khawh te lai ti kan ruah. Ok, ka pa kan i lawm tuk hringhran. A ngaih cu um bak ko a. Khi chaw le va tampi a thlen siang lo bantuk si. Ṭha kho tuk kan i lawm tuk hringhran. Cun le na van chimmi ka duh tukmi cu cauk cu reference cu tampi na ngeih ko na kan ti. Kha chung anmah idea kha lak lo pin Thiang Thlarau nih an fianhtermi bak kha tik. Na van ṭialmi kha kha zeihmanh nih aman a phiat kho lomi, a cawk kho lomi si. Kan i lawm tuk hringhran. Kan Laimi nih a nangmah bantuk pa ṭha ṭha kan i neih hi cu kan van ṭha bak ti keimah zong ka hmuh ning si. Kan i lawm tuk hringhran pa. Asicun ka pa hi na cauk khi ti study Bible na kong kha tlawmpal tein book review in ti na rak kan tuah piak kho hnga dek ma book review pungsan bantuk in kan ti. Book review ti phun zeiti kongkau in dah tuah selaw ti nan duh ning book review timi kha a kau deuh lo zeitin thla kan tuah ding si lai. Hi a bik in a chung i aw zei zei bantuk a content phunphai deuh le a chung i naa lunghmuih deuhmi hna hei ti hrawnghrang le na van ṭial ciami chung i lawlaw se cawngia bantuk hi tihin dawh a um hi a sampal bantuk pungsan khi kan ti lai cu. Review phun khin. Sama. Si. Hi Bible hi Pathian dawtnak thawngin ka hrin ṭhan bakin kei cu lo hma ka neih ka ti tawn i mu. Laimi cu lo thlo kan si ni chiar te lo kal. Hi ka lo hma cu Bible si ka ti. Bible hi lo hma ka nei i ka rak zoh ve ti i fianter a herhmi tampi um khan ka ruai. Cutan atu study Bible ka tuahnak zong si. Cun study Bible ka tuah hlan ah hin Bible kha ka rak leh hmasat ta khan ka rak lehnak ah khan tampi kha thinlung ah study Bible kha ka rak timlam caah Bible ka rak leh lio zongah khan biahmaiṭhi ka rak ṭial ding tiah zongah hin biafang pathum aa timi thlau bak loin a ṭialtu, a ṭialnak hmun le caan, a ṭial chan ti kha Bible ka lehmi zongah khan aa pathum kha thlah bak lo te ka kalpi i aa ning deuh khan ka kal i atu study Bible ah hin cun nan theih bantukin kha kaa rinh dih. Hmasa Bible ka rak lehnak kha tlangpi kha ka rinh i asinain timeline an tuahmi a ṭha tuk ka ti i cauk ah hin timeline kha hmasa ka chiah dih. Cucun biapi deuhdeuh ka timi kha bianabia ah Bible ca Israel hna an pipu hna an kum an ṭialnak hna kha. Cun Pathian min kan timi te hna bantukin Pathian min hi zeiset dah rak si timi te hna zong kha ka ṭial. Cun Biakam Thar hna ah hin kan luh tikah Jesuh chim vailamtahnak cungah Jesuh chimmi bia pasarih ei ti te hna Jesuh nih ka si a timi sarih te hna bantuk a biapi deuhdeuh mi kha makhan ka ken i cucun a biapi taktak in a ṭha tuk timi cu Biakam Hlun hi BC 400 ah a dih i Biakam Thar cu AD lawng aa thawh tikah kum 400 a karlak ah a lawngmi kha kha Biakam Hlun le Biakam Thar karlak i a lawngmi kum 400 ah zei thil dah a rak cang timi kha ṭha tein kha kha atu hi ka tenh chih. Ka lunghmuih ngaingai. Ah, mah hi an santlaih pi bak lai tiah khan ka ruah i. Cucun hrilhfiahnak kan timi ah hin, fianternak kan timi ah hin, Laimi lakah hin kan i buaipi deuhmi pakhat hmuhmi cu Solomon hla hna hi si. Solomon hla hi love song si ko cu mu. Nungak tlangval i duhnak love song bak si ko i cucaah cun Bible ah pei love song um cu tiah kan Laitlang ah hin cheukhat cu biakinn chung zong i love song sak ti lo mi hna kha hei um tawn i cucaah cun hi kong hi si pe sial deuh in i ka tuahmi si. I ṭial chihmi zong ah hin an rel te lai i caan caan ahcun a fak deuh an timi hna a um sual hnga maw ti hna ka ruah caan zong um nain asinain thil sining hi kan langhter hau ko. Aho va nek kha si loin thil sining hi kan phuan laimi sinah a herh ka ti i cuka ah ka tenh chihmi cu Solomon nih a sakmi temple pi kha zei ruangah dah men an khangh vutcam ah ai can dih tiah cun hi Solomon nih hin hi love song hi a phuahmi a si. Solomon hla timi a dihlak love song si amah kha phuahtu a si. Cucaah cun zeicahtiah Bible a sian lomi foreign ramdang mi kha rak ṭhit caah Pathian sian lomi a rak tuah caah a donghnak ah amah sakmi temple pi zong kha vutcam ah a cang. Bantukin Laitlang in chinchiah awk tlak a simi cu Hakha khuachung ah biakinn ting 700 renglo in an sakmi ah hin love song biatak tein a tangah an rak sak bal i love song an sak bak ah a kum khatnak bak ah an sak thla bak ah khan chung electric mei bak in vutcam aa cang dih. Cu kong zong cu rolling mi tuanbia Laitlang ah timi zong ka ṭial chih. Zeicahtiah cun Bible kan fianter i kan i timh tikah hin thil hi ṭha tein thil si lo ti kha ka duh i khakha a tlangpi deuh cun a si ko i mu. Review kan tuahmi ah khan cauk pa biahmaithi le cun a chung bia fianternak le cun ka van chapmi hi atu ah hin Sabbath le Sunday kong zong hi Study Bible a dongh tikah ka chap. Cucaah kan buaimi pakhat a si. Cun Trinity kong Pathian pakhat ah mi pathum zong hi atu hi my study Bible dongh hnu ah khan chapmi ah nei ṭhan. Cucaah cun kan miphun an mah hi a herh mi si ti kha kan hmuh ta kan duh mi si. Kan i lawm kho tuk. Na van chim i a ka thawt ning he a ka thawt a rel tu dihlak zong an i lunghmuih tuk lai, rel zong an duh lai ti kei zong zumhnak ka ngei. Cun le a chung i aa telmi pawl zong kha atu i se kan Laimi contest in maw kan herh tukmi topic lawngte ka si tikah khan an i ngaih tuk cio lai tiah zumhnak tampi ka ngei. Kan i lawm tuk tiah a nawl ṭhan ka duh. Cun ka pa hi bantuk cauk phunphai hi teh a rak um bal cang maw? Cun le kan rak ngei bal cang maw? Ti le cun le kan rak ngeih bal cang a si cun le aho ṭialmi le chuahmi dah a si ti kha na van kan chim kho ta hnga ma? Mit nih cun a hmu rih lo nain voikhat te khi inn pakhat ah chikkhat te ka zohmi um i cu Dr. Cung Lian Hup nih hin a rak ṭialmi si. Anih cu Biakam Thar lawng si. Cun van zoh tikah hin mah tlangchung a chuakmi nakin lehmi a tam deuh ka hmuh. Lehmi mu, Mirang ca lehmi kha a ci tiah ka hngalh i cucaah Biakam Thar a si i a ṭialtu i Dr. Cung Lian Hup a si. Lo hi cu Genesis in Biathlam tiang a dihlak Bible dihlak study Bible hi cu Laimi nih kan tuah rih lo i atu ka timhlammi hi a voikhatnak a si ko rua tiah ka ruah. Siseh, siseh, ṭha kho tuk, ṭha kho tuk, kan i lawm tuk. Cun le hi na cauk hi study Bible hi zeitluk in dah Laimi kan caah mu ṭhathnemnak le santlaihnak a ngeih lai tiah na zumh i hmailei caan ah khin teh volume 2 3 ka phunphai hna teh chuah te ding teh na na ruat cia cangmi um maw? Hi study Bible ka tuahmi hi tute ka van chim bantukin Laimi nih hin kan santlaihpi lai ti ka zumhmi cu Bible sianginn ah kai ṭung lo i Bible biatak tein a tlaihchan i a reltu hna. Cun kan ram ah evangelist cheukhat mu Bible siang kainak zong nei ve loin Pathian a duh Bible a duh tuk i thawngṭha chimmi pawl pawl nih khan tam santlaihnak an neih lai timi zumhnak ruahchannak hi ka nei. Cu ka ṭial chan zong si. Cun kapkhat lei ah ruahchannak pakhat ka van neih ṭhanmi cu kan Lai miphun lakah Bible lei ah thiam sangsang dak ṭha dik tiang cawnnak hin a neimi hna zong nih hin mah hi ka chuahmi hi an zoh an hmuh te lai i mu anih khan a zuamcawh bak hna lai ti ka zumh. Zeicahtiah kei cu Lai catang li lawng ka si. Leicung thiamnak le a zeihmanh ka nei lo i cucaah cun rual uk hmanh nih Ai ca tangli a simi rualawk man nih hiti a chuah ahcun kan chuah khawh ve ko timi hi zuamcawh zuamcawh te hna lai i zak ka chuahmi nak hmanh hi a ṭha deuhmi le a tling deuhmi zong hi an rak chuah te hrimhrim lai. A ṭhathnemnak ding a si ti hin ruahchannak ka nei i le cuticun mah hi ka chuahmi hi ka chim bantukin December hrawng a mui kan hmuh te lai i mah zong nih biak tein ka zoh ṭhan lai i mah hi revise ka tuah te lai i cucun atu ah hin ka lung a si khawh deuh lonak pakhat cu concordance kan tuah lai kan ti ṭial dih cang nain catlap a tam tuk lai tikah khan pinonak ding ah hin chawva kan neihmi nih a zat lo ti kha kan hngalh. Cucaah cun concordance a donghnak te khan tlawmpal van chap ding ka chap lo. Cucaah cun revise ka tuah tik i a voihnihnak second edition ah hin cun zong kha kan chap te lai. Deuh tein tuah khawh kan i zuam te lai timi ruahchannak cu ka ngei. Siseh, kan i lawm kho taktak. A ṭha tuk hringhran hringhran na rak kan timhtuahmi Laimi ca ṭhathnemnak tampi a rak chuahpi lai i si Bawipa zong nih a tangmi chungah lam in hruai selaw damnak zong thluachuah in pe chin seh ti kha keimah in chap chih ka van duh. Kan i lawm tuk. Cuti si ahcun topic dang ah kan van kal ṭhan hna lai i I atu i kan van study kong kha topic pakhat si i khatluk in a linsa ve mi kong pawl a dang tampi ka um rih timi kha van chim ta ka duh i atu kong ahcun Lai Baibal na lehmi kong kha si lai i kha kong ah khan a pakhatnak biahalnak bantukin Kha Lai Baibal na leh nak zei nih dah leh duhnak thinlung kha an pek i zei bantuk in thlan aa timhtuah i zeiti pungsan in thlan a kar hlan timi a tuanbia le hla kong tlawmpal na kan chim kho hnga maw? A ṭha tuk. Hi biahal himi hi a ṭhami biahalnak tiah ka ruah. Zeicahtiah cun thawngṭha chim i kan vahnak ah hin caan a rem a si ahcun ni khat ah ka chim tawn. Zei ruangah dah Baibal hi ka leh timi hi ka chim tawn i mu. Ka lehtertu taktak. Tawifiannak nih van chim lai i 1969 October thla ni hlei nga zan ah Pathian dawtnak ka hal ka nunnak ai thlen tikah hin umnak nih hin Baibal a rak present ai lawm tuk i Cu Mizo Bible si. Lio ahcun Lai Bible hi a rak um lo hrimhrim rih i Lai Bible thiang hi. Mizo holh anmah tuk in ka thiam ko caah Mizo Bible ka rel le cun thawngṭha chim ah ka kal ngol lo in ka rel lengmang i 75 hrawng ah khan cun Biakam Thar hi tau hmanh sehlaw rel nuam tawk cun ka hrial khawh ko lai ti tiang hin Thiang Thlarau nih ka nunnak ah hin a rak fehter Bible hi. Le khaten Mizo holh kha phung ka chimnak ah kai ken i anmah Mizo holh kha rel ti lo in Lai holh in ka leh cuahmah. Kan Lai Bible kan rak nei lo tikah an khuaruah zong a rak har ngai. Le kum hra ka rel hnu ah Lai Bible thiang a rak chuak. Kai lawm mah he ai lawm cemmi ka si men lai tiah ka ruah. Ka van rel tikah Mizo Bible ka rak relmi ka nunnak a rak ummi ka thinlung le ka rak ummi he khan lo theih loin cuai thlai a hau cang. Hika um ciami le ka mit nih hmuh relmi ka cuai ka thlai tikah oh ya ya mah ka zawn tin um tin a um rak thei ciami si aa lawh lo mi keimah ten cuai ai thlai le thil pathum tang thum te ka van chim ta hmanh lai mu. Ni evangelist pawl cu Eden dum i minung sual a tluknak kong hi kan chim zungzal caah Genesis tiah kan rak theihmi dal hnih caang hlei sarihnak ah na ei ahcun na ei ni hrimhrim in na thi lai timi kha Bible ka rak relmi si Mizo Bible. Lai Bible thiang a hmaisa bik a hung chuak i na ei ahcun na thi lai ti lawng si ai. Na ei ni hrimhrim a ti um ti lo. He ka ti i fak deuh in bia ka chim, ka luan deuh rua ka timi cu hi Bible nih hin Laimi hi a ngah kalpi bak lai nak rak chim. Cu an rak thei atu an rak remh cang. A rak chuakmi ahcun na ei ni ah ti kha an rak chap cang i ka lawm tak. Cun a pahnihnak ah Isaiah khua caang ruknak hi kan caang ngakchia pakhat a chuak i fapa pakhat pek kan si. Biaceihnak a liang ah a khinh lai i a min ah khuaruahhar timi kha. Mizo holh i ka rak rel ka thluak ummi kha ka van zoh tikah khuaruahhar timi kha rak um ti lo. Fimchimtu ti naa thawk. Min nga lakah khan min khat khat lau i min li lawng a bunh. He lo si ai khuaruahhar timi a tlau ka ti i ka van purh dah i thinlung zong cu a nuam lo nain ka chim vein hnih khat ka chimmi cu Lai Bible a kan ṭial piaktu kan pa David Van Bik hi khuaruahhar thil a zum bak lomi science le kalmi si si caah Jesuh min khuaruahhar timi hi amah nih phiat ṭhahram si ko lai ti na a caan caan ah nuam ah khin mu hei chim tawn i le zeicahtiah cun kha a um lomi kha pei ka ti tuk i Mirang Bible kha cathiam pawl nih an va zoh tikah e an ti a thi tak rualuk chimmi a hmaan ko an ti. Mirang Bible an lehmi English Bible ah wonderful timi kha rak um taktak cu. Cucaah palmi a si tiah an remh ṭhan. Bantukin khat ka van chim ta rih lai i lamkaltu cauk dal 16 caang 31 nak i Bawipa Jesuh zum law khamh na si lai nangmah le na innchungkhar he timi kha Bawipa Jesuh zum law nangmah le na innchungkhar he khamh nan si lai a ti ai Lai Bible ah. Eh in bawi nih a zumh ruangah a chungkhar vialte a zumh ke pi khamh an si dih ti kha kal cang. Hi zong hi a hmaan bak lo hi te ka ti. Ti khan rak rel ciami he khan cuai ka thlai tikah khuaruahhar cang. Cucaah cun zei ruangah timi ka thei lo. Bible sianginn ka va kai tlawmpal mirang holh ka van rel khawh bak khan Lai Bible an rel an lehmi Good News Bible ka van rel cang. Mizo Bible an lehnak Revised Standard Version ka van rel. Oh, aa rak lawh lo na ka theih cang. An rak lehmi version pe ai dang hi ka theih cucaah cun ni ni khat cu Pathian nih a ka sin a si ahcun Laimi nih hin version pakhat lawng ngeih a za lo. Leh ve lai. A duh lomi le zeirel lomi tampi an um zongah a duhmi an um hrimhrim lai ti kha ruahchannak ka ngei. Cucaah cun kum 100 kan van tlin hnu i version pakhat lawng Bible neih peng cu a si kho lo. Mirang cu Khrihfa an sinak kum 100 a tlin ah version panga an nei manh. Ni pakhat lawng kan nei rih mi a si hrimhrim lo. Keimah nih ka thok lai i a hnu ah a hnu an van zulh thluahmah ve ko lai ti kha ruahchannak ka nei. Cucaah cun Bible lehnak kha ti khan ka rak timhlamnak kha si i thinlung i ka rak rel ciami Bible le Lai Bible cuai ka thlai i a tlin lo deuhnak le a dik lo deuhnak ka hmuhmi ruang khan si ko tikin. A ṭha tuk, a ṭha tuk, a ropui tuk hringhran. I kha karlak te ah van tanh ta ka duhmi pakhat te ka lung chuakmi um i atu Mirang Bible khi na rel peng ko lai va si kaw i Mirang version ah khin zeidah na kut ken a si? Mirang Bible version pawl ah khin. India Bible sianginn kan rak kai ah hin RSV lawnglawng kutle nan hman lai kan ti caah RSV Revised Standard Version hi kutle kan rak hman. Cun hnu ah khan NIV te hna ka van zoh. Asinain NIV lettu hna lakah hin khuahor zeihmanh a rel lomi pawl an um timi ka van theih tikah hin kutlai ka hmang duh ti lo. A hmanung bik i kutlai a ka van hmanmi cu atu i ka lehnak hi base ah ka tuahmi New King James Version hi atu ah hin kutlai ah ka hman deuhmi a si. A ṭha tuk, a ṭha tuk, kan i lawm tuk. I a pahnihnak biahalnak bantuk ah Baibal kong ah khan van kal sih law, na lehmi Baibal caah khan Laica hman ning tete kha ti a van rel har deuhmi le hawi hman ning lo deuh hmannak tete a cung hei deh hei ti hrawnghrang te bantuk pawl kha a tam pah ngai i kha kha zei ruang bik ah dah na van hman ning le i a biapit ti na ruahnak na kan chim ruah kho hnga maw? Pathian zaangfahnak thawngin Bible ka leh hlan ah hin cauk hi uk 40 hrawng ka rak ṭial. Ka catang a tawm nain Pathian nih talent a ka pekmi ca a si. Phung kan chimmi hi bia lawng hi a dongh lengmang a ṭha lo, ca ka ṭial a hau ka ti. Cauk hi uk 40 hrawng ka rak ṭial. I tu hnu ahcun Bible ka rak leh ṭhan tikah hmuhmi cu Laimi nih hin kan ca hi Kan chim ning in kan rak ṭial bak lo hi te timi kha ka hmuh. Cu a biapi deuh in aa pahnih umnak ding kha umternak zawn cu um nain a dihlak in kan rak umter hrimhrim lo. Tunai te ka van chim bantukin na khua kha tlang te a si. Tlang. E L A N G tlang a si. Asinain a tlang te kha khuazei dah um ti cun khualhring tlang ah tlang kha E L A N G tlang mu tlang tlang sining taktak ahcun tlang kha aa pahnih a um bak lai. Tang tlang cabuai tang si tang asinain tangmi kan ti ahcun rawl ṭilṭawt a tla tang kha aa pahnih um bak lai. Cun nak mi kan nei rangnak Bible zong a um arnak nak N A K kan ṭial. Asinain nak mi kha kalnak einak tlunnak nak paoh hi aa pahnih ding si. A pahnih a si lo cun nak ah a kal. Kha bantuk kha ka van zoh tikah Bible le ka van timi kan chim ning tein aa pahnih kan hman a si ahcun a dihlak in lo tein aa pahnih kan hman a si ahcun kan Bible ah hin a catlap bak in ap zakhat a hlen hman a hau mi ka hmuh cang. Ee, cu caah cun mah hi Laimi nih hin kan ca hi sining taktak ahcun Kawl ca le Kawl holh nih a kan nenh tuk ruangah kan ca hi kan hngilh tak. Tu hi ramkip ah kan kal i kan i ṭhang kan caah i ṭhang lio te si hi ka ti i kan ca hi ningcang tein kan ṭial a hau. Cucaah a pahnih hman dih ding ahcun Bible a catap tam tuk a hlei in hman hau. Hmun tam tuk a luah lai ti ka theih caah ee si ka ti. Mizo pawl nih hin a pahnih hmannak zawn tawh khan a cung khuhmi an hman. Anmah Mizo lawng an hman lo. I Mara nih an hman, Kuki nih an hman. Mu. Hman a hngal lomi Laimi lawnglawng kan si. Atu Falam kan unau nih an hman cang. Cucaah an hman, hman bak lai. Mi nih an hman duh lo zongah thi hnu tal ah Laitlang an rak hman lai. Hi ruahchannak ka nei. Zeicah kan ca hi sining tein kan rak kal hrimhrim lo hi ka hngalh cang. Cucaah cun mi nih an duh zong maw an duh maw duh lomi kha biapi ka ruat lo. Kan Laica hi a sining in kan ṭial bak lai. Cucaah cabuai tangah tangmi rawl a tla. Tang, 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 mu. Nak, nak timi a bantuk a in kan ṭhen a hau timi kha ka hmuh caah ka hmanmi si. Mi cheukhat nih cun Mizo a uar tuk ca, Mizo ta uar tuk ca si. Mizo lawng nan hmang lo. Mara zong nih an hman, Kuki zong nih an hman. Mu. An hngal lomi kanmah lawng kan si. Atu Falam nih an hman hram an thawk cang. Computer hin a rak um dih phone a ṭhatnak cu. Atu ka phone hman in ca ka ṭial tikah ka hman dih cang. Phone hman an um cang. Fawi tein a rak um fawn. Cucaah kan hngalh lo bia si. Ni nikhat kan hngalh tikah cun Laica hi a ningcang tein kan ṭial lai tiah a duhmi paoh nih cun an hman hrimhrim lai timi ruahchannak ka hman. Hmm, a ṭha tuk hringhran. Baibal lehpah in Laica dirkamhnak chunmang nganpi he na van kemhmi phun a van si i khakha Laimi kan ca cun biapi ngai i a hmasa bik kan van ngeihmi Baibal ca zong kha mi tampi mino tampi Laica thiamnak ah a hman a hmangmi zong kha tampi an um ka ti lai cu. I kan kanmah kan um kan um kan ti deuh lai maw ti phun ding khi si i Baibal relnak i Laica uar ti bantuk pawl kha Laimi cu thil dang cadang tampi kan ngeih lo tikah khan khakha na saduhthah kha Bawipa zong nih an theihpiak lai hmailei zongah a tak zong an tlamtling khomi si timi kha van nolh ta ka duh i cun a pathumnak ah van kal mah Baibal kong biahalnak pathumnak ah van kal ning law Baibal na rak leh lio i naa lunghmuih ngaimi thil pakhat maw pahnih maw le harsatnak bantuk kan ti lai maw zuamcawhnak kan ti lai maw khi na um hlah sehlaw ti na duh ngaimi thil pakhat pahnih hrawng na na tuai cung na kan share kho hnga maw? Si Pathian a ṭha i kei hi san ka tai lo i Bible lehnak kong hna cun mu ka zong ka chim. Vawlei cungah Bible lettu vialte lakah hin keimah nak ah a tling lomi an um lai lo. A tling lo bik ka si. Let ding tlak zong ka si lo. Sinain kan miphun nih a herh ti ka hmuh tikah ka leh hau. Tlin ruang si lo a herh ruang ka leh ve si ka ti tawn i hi ka leh tikah hin harnak ngaingai cu ka tong lo. Nan chinchiah tlak thil pakhat cu Thawngṭha ka chim a kum 40nak bak ah Bible leh ka tim. Cun Bible ka rak leh lio hin cauk 40 bak ka rak ṭial. Ai tong thiam ngaingai. Thawngṭha ka chim kum 40nak a si. Bible cauk le 40 ka rak ṭial. Cucaah cun hi Bible ka leh tikah hin min lang ding thil pakhat lawlaw in ka tuah hau ka ti i Biakam Thar Bible hi ni 40 chungah ka ṭial bak a hau ka ti. Ka rak leh ah hin computer zong cu ka nei ko, computer ti ṭial ding si ko, then ka duh lo. Ballpen kai cawn, ballpen zong cu zanga man lawnglawng siseh a dihlak in ka ti. Zanga man ballpen kha kai cawk i dozen 12 kha ka chiah kha khan. Cun Biakam Thar hi ni 40 bak ah ka ṭial dih a hau. Ti lungput kha ka nei. Cun chun zan hlan bak in ding ka ṭial. Le ka rak leh ka ṭial i zunzun hmanh kha va kal i va zun kha kai siang lo i ka pawng ah zundur kha kai chiah i zun chuah tikah zundur kai chiah zun a khah tikah kan nu nih a rak lak i a va thlet ko. Ti khan ka ṭial i Biakam Thar hi ni 40 bak ah ka lim. I kha theihtlei pakhat Bible ka lehnak ah hin Thawngṭha ka sim kum 40nak si. Au uk 40 ka rak ṭial. Cucaah Biakam Thar Bible hi ni 40 ah ka lim a hau ka ti. Sehchi bak in ka rak kal i a ka ṭhutnak ah khan ka ngandamnak belte tlawmpal ka hrawh deuh. A rawk tuk seh. Thawngṭha ruang Bible ka lehnak ruang a si ahcun ka ti ka rak ti. Harnak ngaingai zeihmanh ka tong lo i cun thluachuahnak tampi ka hmuh. Bible i thluachuahnak a hlei in ka hmuh. Ka rak relmi le ka kut i ka ṭialmi aa lo hrimhrim lo. Ka rak rel kum 40 ka rak rel cangmi kha ka kut ka ṭialmi hi a chuahnak thlarau lei ka comi Pathian min ka comi a tam tuk hringhran. Ka lawm tak. Harnak ngaingai zeihmanh ka tong lo. A ropui tuk hringhran ko ee, a ropui tuk hringhran. Kut bak i na van ṭialmi cu Laimi hmailei ah kha bantuk in kan van um te hnga maw ti hi. Si e, khuari ta maw zaangfah te nu. Hello. Siseh, i van ruah tikah khan a kan zohmi zapi zong nih khan van ruat ve cio law. Bible ka lehnak hmanmi ballpen hi tu tiang ka chia. Kau hlah seh ka ti dur chungah he Bible ka rak leh lio i ballpen ka hmanmi mu hi atu tiang ka chia i ka thih hnu zong ka fale hi hi tik hmanh ah nan rak thlau lai lo. Bible ka leh lio i hmanmi ballpen si tiah ka ti hi. Ah, a ropui tuk, a ropui tuk. Si, si, si. Kan i lawm tuk hringhran, a ropui tuk hringhran. E, a biahalnak dang tu van kal colh ko si law caan sau zong kan ngei lo ah khan. Bible zong cu na van lehnak a sau pah cang, a chuah nak zong a van sau pah cang ko i mipi aw aan feedback kan ti lai maw na van theih ṭhanmi phunphai a chia lei maw a ṭha lei maw a um maw cun nangmah nih teh zeitin thla na hmuh ning si na van kan ruah kho. Zapi aw cu phun hnih deuh na kal lengmang i a ṭha tuk teinak ah ka hman colh thluachuahnak tampi ka hmuh a timi zong kha aw pakhat cu um ve ṭhiamṭhiam i hinain kai khap khat lei ah kan rak rel ciami Bible he aa lo lo tuk i kan i ziak lo ai timi zong tampi an um. A hleice in kan rak neih ciami Bible i Bawipa timi cafang ngan i biakam hlunmi vialte kha Jehovah tiin ka then dih i ka te hna kha ni ziak lo a timi zong cun um i cucun cheukhat nih ah Mizo holh a hman deuhmi hna um pai an ti. Cheukhat kan hnung le UPC cheukhat nan cun dawn holh in te le ko cu ti tawk zong cun um i khate khan Minung cu kam nih in kan um peng ko lai i theithiam ding a si ko ka ti i zeikhom man siseh law zeirel lomi nihsawh thlanglamh mi zong cu an um ko lai, um phung a si ko. Cucun khat lei ah a ṭha tuk tiah aa ngaih i kut bak i a hmang i chuahnak a comi zong cu an rak um ve ṭhiamṭhiam ko. Khakha vawlei cung phung a si, a sining ding a si ko tiah ka ruah. Ṭha tuk kan i lawm tuk. Ṭha kho tuk. Sicun biahalnak palinak ah van kal colh ko usih law. Laimi Khrihfa kong le zumhnak kong hei si lai ti ka fa. Pakhatnak ah Khrihfa biaknak kan i thawk ning cu zapi kan theihmi a rak si cio ko lai tiah ka zumh. Asina belte in 2004 ah khan fak ngai in Hakha ṭhanghnak a tlung ti thawng zong kha kan theih ciomi si i kha kong te kha ta ka pa a rem na ti tawk in na van kan ruah kho hnga maw? Oh, si. Tawinak tein Laimi hi Khrihfa kan rak si ah hin kan biakmi kan Pathian hi kan thlen. Zeicahtiah kan pipu hna nih khuachia vangtam an rak bia i Mirang pawl an rai missionary nih khi Pathian a si lo. Le van sertu Pathian a um an rak kan chim i e si tak kan ti. Kan biakmi kan thlen. Asinain kan biak ning hi ai thleng tak lo. Pipu hna nih Pathian an rak biaknak cu tlontlam in an rak biak. Lungton an i zuam. Bantuk ṭhiamṭhiam in le van sertu Pathian kan van biak tikah hin lungton i zuamnak, tlontlam lei mu, i zuamnak, tuah i zuamnak khan kan ti. Pathian bia tak Bible in Laimi hi a rak kal lo. Cucaah cun mah hi 1970 kum in thawngṭha chim ka thawk i Laitlang hi kal Tidim ram dah ti ka kal dih ko. Zoh i aw kan Pathian biak hi kan biak mi lawng kan thlen i kan biak ning ai thleng rih lo hi te ka ti. Cucaah Pathian bia ning in Pathian hi kan biak a hau ti hi kalpi kha ka timmi si. Ka duh ka tha i ka rak kal i atu hi ruahlo piin khati khan 2004 ah Halkha ṭhanghnak lian ngan kha a cauk zong ah ka ṭial. Mirang holh zong nan leh dih a cauk kha. I a lian a nganmi ṭhanghnak Lairam ah tiah ka rak ṭial. Halkha ṭhanghnak kong cauk a ṭial cu keimah lawnglawng ka si. I midang hi ta lei hi Pathian nih a pek hna lo ca mu ke ka pek ka ṭial. Mirang holh zong nan lek i Mirang pa Mike an timi pa hna nih cun khuaruahhar ning a rak ka chimh te ka chin zong a rak kan Halkha ṭhanghnak. Cucaah ṭhanghnak hi kan herhnak a chan cu kan biak mi lawng kan thlen i kan biak ning ai thlen lo caah hin kan biak ning zong thlen a rak hau ve mu. Kan ka van chim ṭhan lai i Mizo pawl hi san kan nau len si. Mizoram hi Khrihfa an si kum 100 a tlin ah khan ram pumpluk sulin ṭhanghnak hi voi sarih a tung Mizoram ah. Zauk zong ka rel. Ni Lairam cu zeimaw khua pakhat nih khat te area pakhat nih te kan ṭhanghnak cu tung ko. Asinain a ram pumcul ṭhanghnak hi kum 100 kan sian voi khat hmanh kan nei rih lo. Cucaah cun Halkha i 2004 ah ṭhanghnak lianngan a tlungmi hi Mah zong Pathian nih a ka dawt i a chungah a ka umter ve. Ni 2 le ni 90 zan 2 le zan 90 le zan 4 kan i pum. Eh tein kum khat dengmang te. Cuka ahcun zan 100 le zan 20 hrawng hi keimah nih phung ka rak sim ve Pathian bia mu. Le kai tel kho ve kai law. Aw Pathian nih a bet ka dir ding in Laimi hi kan duh cang hi teh. Biaknak sawsawh phung sawsawh si loin a bet he dirter hi kan duh ti kha ka le. Hi zong cu bia le lam pe te ka chim cang kha. Tahan ah inn hmun kan nei inn ka sa lai ka ti. Thilri zong ka cawk dih. Sak ka van tim bak le tama zong ka chim cang i Halkha ṭhanghnak a tlun tikah cun ra an ka ti. Eh Pathian aw si lai kan ti. A vialte ka kaltak. Ka inn hmun zong ka kaltak. Inn thingruang zong ka kaltak. Halkha kan rannak hi ṭhanghnak ruang a si. Cucu Pathian biatak ah hin dir hi na herh tuk caah Pathian nih ṭhanghnak kan pek mu tiah ka ruah i a lianngan ke mit tampi na kan thlennak zong an nei a sunglawi te ka hmuh. Si. Si ka pa kan i lawm. Atu nai na van chimmi ah khan hlan lio i kan pipu an rak biak ning cu anmah lungtawn ding in an rak i zuam na ti. Cun le Pathian kan biak ning le khami hlan lio an rak biak ning le tunai na rak chimmi Pathian kan biak ning kha ti lungtawn Pathian a lungtawn ding tiang lawng kha kan i zuam. Asicun ka Pathian kan i biatak i dir le a lungtawn tami te kha aa dannak zei dah si hnga ka ti kha mu. Aa dannak cu kan pipu hna biaknak lawng siloin vawlei cung ah biaknak vialte religion timi biaknak cu minung nih Pathian lungton i zuamnak biaknak a si. A dihlak in kan pipu hna biaknak zong. Nih Christianity hi minung nih Pathian lungton i zuamnak a si lo. Pathian lung a tong khotu cu Jesuh Khrih lawnglawng si. Bible kan hmuh bantukin Jesuh nih Pathian duhnak kha tuah caah voikhat raithawinak thawngin zungzal zal lak in sualnak na kan thenh cang a ti. Pathian lung hi minung nih a ton si loin an aiawh in Pathian lung a tongtu hi Jesuh a si. Vailamtahnak ah a nunnak a pekmi nih khan Pathian lung a ton. Pathian lungton cia a simi kha kan i lak a hau i cu Laimi nih kan tlolhmi cu si maw? Cucaah Pathian lungton i zuam he tiah hlanlio kan pale pawl kan hruaitu pawl nih i zuam u i zuam an tu i a zarhpi ni i dum chung an hling tawh hmanh kha ngam lo. Nu lo i zuam u zuam ti khat le za tha tak nun zong a rak dawh ko. Asinain Pathian lungton an i zuam tuknak a si. Jesuh nih Pathian lung a kan ton piak cang timi an rak hngal lo. Kha ai dannak cu si. Cucaah Christianity cu biaknak zong a si lo. Mirang nih Christianity is not religion an ti. Hmaan bak. Cucaah cauk pat ka rak tial. Khrihfa hi biaknak silonak phun nga rak tial bal. Cu si. Zeicahtiah cun kannih biaknak vialte nih cun Pathian lungton an i zuam dih. Kannih Khrihfa sinak cu kanmah nih Pathian lungton i zuam si loin Jesuh Khrih nih kan aiawh in vailamtahnak ah Pathian lung a kan tonpiak cang caah Pathian he kan i rem. Pathian fa rocotu sinak kan co timi kha Laimi nih kan rak hngal rih lo caah kha kan hngalh khawh kha Pathian nih a duh i cucu Hakha ṭhanghnak lianngan a tlunnak zong kha a si tiah ka ruah. Siseh kan i lawm kho tuk. Cun le ṭhanghnak kong na van chim tikah khan 2004 ṭhanghnak kha voikhatnak lawng a si lai ti kha si i asicun kha ṭhanghnak ṭhanghnak nih khan ta zeitluk tiang khin dah thluachuahnak a kan phorh tiah na zumh ning mu na hmuh ning te kha. Kha khanih khan fak tak in thluachuah a kan phurh. Bik takin Pathian biatak kan hngalh. Kan fiannak kan hngalh. Khakha a sunglawi bikmi cu si. Cun kapkhat lei ah le mithmuh khawh ah kha ṭhanghnak lio ah khan dawr pathum an khar. Halkha khua zu dingmi pakhat hmanh an ti lo. Lio caan ah mu. Telen a rami nih khat dah ti lo cu. Kha si i cucaah cun a leng a lang khomi zong an thil tam kha a thatter. Cun a bik takin ka ti ko lai mu. Liberal cawnpiaknak hmaan lo ning hi in kan mi le nih an hngalh. Cun anmah liberal pawl zong kha an thinlung cu ai thleng lo nain an ka in zeitik hmanh ah kha bia kan chim ngam ti lo. Cawnpiaknak. Cucaah cun kha hnemnak ngan chuah i lenglang in kan nun zong a thlen bak i bantuk ṭhanghnak hna kha zeitik ah dah Pathian nih kan pek ṭhan te lai ti cu hngak selaw ṭha tiah ka ruah. Si, thluachuah tam tuk, thluachuah tam tuk. Kan i lawm tuk pa. Cun pahnihnak biahalnak bantuk a van kal usih law. Tulio Laimi an ti ko si ti. Chinmi nih kan buaipi ngai tawnmi cu doctrine kong hei ti bantuk kha si. Cun le hika doctrine le zumnak cheukhat cheukhat lakah hin holh thei lo le thlacam i tluk timi hi a tam ngai kan rak theih ciomi si lai tiah ka zumh. Cun hihi teh atu lio nangmah i pumpak i na hmuh ning le ruah ning hi teh zapi sinah na van kan hrawm kho hnga maw? Ah, te holh theih lo kong hi cauk zong ah ka ṭial. Hi cu Bible ah holh theih lo a um caah thlarau laksawng pakua lak ah pakhat a si ti hi ka zum i Keimah nih hin Pathian nih a ka pe lo. Thlarau laksawng holh thei lo ka co lo. Tu tiang ka co lo. Asinain Pathian nih a herh a ti si ahcun nihin zong ah zumtu sinah holh thei lo hi a coter ko lai ti hi ka zumh. Pumpak zumhnak mu. Ka zumh bak. Asina belte in ahohmanh nih holh thei lo thlarau laksawng an co tikah Bible ning tein an hman a herh. Bible a chim bantukin holh thei lo neitu nih cun amah le Pathian biathli ruahnak ah hmang seh. Zapi pumhnak ah dai tein um seh. Ka hmang hrimhrim hlah seh. Bible nih a ti. Cu zong cu kan zulh a hau ka ti. Lairam an holh thei lo neitu hi atu hi zapi pumhnak ko ah an hman an timh cang. Hi holh thei lo an co kha a hmaan lo si loin hman an timh ning kha a hmaan ti lo ti hi ka chim bal. Cun a bik takin vawlei cungah hin Khrihfa lakah holh thei lo kong ah hin phun hnih ka hmuhmi cu fundamental kan ti ko lai khana pawl nih khan holh thei lo cu AD za a dih cang an ti. Asinain Pentecostal lei paohpaoh nih holh thei lo hmangmi nih naisai van kan phak tikah a dih te lai an ti. Kha cauk zong ka rak ṭial. Zeitik ah dah holh thei lo a dih lai timi cauk hi ka rak ṭial bal. Bible ka hmuh ning ten ke tu ka chim colh ko. Holh thei lo hi AD za a dih ding zong a si lo, vancung khua dih ding zong a si hrimhrim lo. Holh thei lo cu a hmangtu kha, neitu kha thlarau lei ah puitling a si tikah amah tein a nun ah a dih lai. Bible ning bak si. Nan zumh zongah zumh lo zongah nan nan pom zongah pom lo zongah Bible ning a si ka ti ko i mu. A Bible ka van rel ta hmanh lai mu. Comment se se lo kha biapi i e ka van rel hmanh lai i Pakhatnak Korin dal 13 caang 11nak ah hitin an ṭial. Ngakchia ka si lio ah ngakchia holh in ka holh, ngakchia hngalh in ka hngalh, ngakchia ruah in ka ruah. Asinain upa ka si tikah ngakchia thil cu ka hlawt cang. Hi holh thei lo he pehtlai mi bak si. Cungah holh thei lo zong a dih te lai. Nak zong a dih te lai. Prophecy simsung bia zong a dih te lai ti. Zeitikah timi kha zeitik ah a dih lai timi kha AD za a si lo vancung zong a si lo ti a chimmi cu ngakchia ka si lio ngakchia holh in ka holh ngakchia hngalh in ka hngalh ngakchia thei in ka thei pa ka si tikah lo cang ti caah holh thei lo cu a hmangtu kha thlarau lei ah pa si tikah mah a dong ko lai van ah a si lo Liza zong a si lo Cucaah Korin khua i holh thei lo hmangmi an si. Mu. Korin khua i holh thei lo a hmangmi an si i Korin khua zumtu hi thlarau lei upa man si ngakchia timi kha a Bible lila ah van rel ta ko rih lai mu zaangfahnak ten a Bible lila hi ka van rel lai i hitin dah a chim ti si ahcun Cucaah u le nau hna, thlarau lei mibu sinah biachim bantukin bia kan chim kho hna lo. Thisami bangin Khrih ah ngakchia sem sin i biachim bangin bia ka chim. Rawl si loin hnuk in kan cawm hna. Zeitintiah atu tiangin rawl nan ei kho rih lo. Korin khua holh thei lo a hmangmi zumtu hi thlarau lei ngakchia rawl hmanh ei kho lo hnuk in cawmmi an si. Cucaah cun Paul nih hin khakha a theih caah upa si tikah ngakchia thil cu lo phung si ko ee. Cucaah cun holh theih lo cu thlarau thil pek pakhat si mi nih a co ko lai. Asinain kha thlarau lei upa a si tikah Pathian biatak in a ṭhan ahcun amah tein dongh caan an pek ko lai ti kha kei ka chim tawnmi si. Cun thlacam i tluknak kong tu tu hi cu a zeikhom man selaw an va tluk zongah an va tluk lo zongah a kha biapi a ka ruat hrimhrim lo. A biapi bikmi cu a tlumi zong a tlu lomi zong Pathian nih a Fapa Jesuh Khrih vailamtahnak hmangin a kan serpiakmi khamhnak ah an fiang maw? Zeituk i a tluk zongah khamhnak a fian hlei lo ahcun mu tluk sawsawh si ko. Kei cu fiang tein ka ti lam zong hi Delhi ka kal lio zong Laimi sin kan ti khamhnak Thawngṭha biatak na theih i Thiang Thlarau nih na nunnak a fianter i naa lawmh tuk i khamhmi Pathian fa na sinak hngalh naa lawmh i na lam ah cun ṭha tuk lam ko. An i thangṭhat. Asinain fiannak ngei ṭung loin Thiang Thlarau nih na nunnak Pathian fa na sinak khamhnak na sinak na hngalh ṭung lo i hngalh lo bu i lungthawh sawsawh na lam ahcun aw hell tiangin nan lam te lai ka ti hna. Cucaah a biapi bikmi cu i thlacamnak a tluk e tluk lo e timi kha kei cu hin nan ruat e zeihmanh ka ruat lo. An tluk zongah an tluk lo zongah Pathian biatak khamhnak biatak ah hin an fiang maw? Khamh an si maw? An hrin ṭhan maw? Kam hnangamnak an co maw? Cucu biapi bikmi a si tiah ka ti tawn a si. Si lunghmuih um tuk pa a ṭha kho taktak na va lehmi. Si kan i lawm tuk cun question pathumnak ah van kal colh ko selaw. Laimi nih hin a biafang kan hman tawnmi cu thawngṭha chimtu tampi zong nih thlarau tlo tlaih ti hi si ti. Asicun hi thlarau tlo tlaih kan timi hi teh a hmaanmi biatlang a si lo, a hmaanmi biafang a si maw ti kha mu pakhatnak ah. Cun le zeidah a sullam a si? Cun le minung nih hin thlarau a tlaumi cu teh kan va tlaih khawh hnga maw ti te kha mu kan fianter kho lo cu kan i lawm ko hnga. A biafang hi a pal hrimhrim lo. Thlarau tlau tlaih timi hi a palhmi biafang a si lo. Zeicahtiah Jesuh nih lamkaltu dingah a auh hna lio biafang a rak hmanmi cu zul u, minung tlaitu a kan ser hna lai. Mirang holh kan rel si ahcun fishers of men. Tu i Bible ka lehmi a ning tein ka leh. Nga tlaitu in minung tlaitu a kan ser hna lai ti ding si. Fishers of men. Hna kha nga tlaitu an rak si bal. Jesuh an zulh ahcun nga tlaitu kha minung tlaitu an i cang lai. Tinak a si. Jesuh nih nga tlaitu kan ser hna lai. Peter sin na ṭih hlah. Turi cun minung na tlaih cang lai. Ti kha si ko. Asina belte in biafang i dik hmanh sehlaw kan hman tikah minung nih kan hman tikah mu ralrin cu a hau ngai ko. Na biahalnak a donghnak ah minung hi thlarau tlau kan tlai kho maw ti cu. Minung hi thlarau tlau tlaitu a si bal lo. Thlarau tlai tlau a tlaitu tak khi Thiang Thlarau le Pathian biatak si. Baibal le Pathian bia lawnglawng a tlaitu si. Bianabia sur kha Jesuh nih sur in nga tlaimi kha a auh hna cu mu. Cucaah nga tlaitu minung tlaitu. Nga tlaitu nga tlaitu cu minung a si nain tlaihnak cu minung a si lo sur nih a tlaih. Sur kha hiti kan cheh tikah nga kha va tlaih. Bantukin minung nih hin Pathian biatak Baibal hi Pathian biatak Baibal hi sur a si kan cheh kan chim tikah Thiang Thlarau ṭhawnnak nih khan a thlarau taumi kha a tlaihmi si. Nih cu cheptu ceu kan si. Va tlaitu taktak kan si lo. Thlarau tlau a tlaitu taktak cu Pathian biatak, Pathian bianung a si i cucu kan chim tikah Thiang Thlarau nih an chungah a fianter i thlarau a tlaumi cu an ti tawn. Kannih hi a tlaitu taktak kan si bal lo. Asinain Pathian nih minung hmangin le a bia hmangin thlarau a tlaumi hi a tlaihmi a si. Kha. Cucaah hi biafang kan hman tikah hin thlarau tlai ka tlaih ti phunphai i kanmah tlaih phunphai i kan hman tikah khan cun a biafang dik hmanh sehlaw kan hman ding kha a dik khawh lo caah i ralrin deuh cu a hau ko ti kha kan dik si. Tha kho taktak a rak ngaitu zong tampi an i chap lai. Siseh kan i lawm tuk. Cun a palinak bantuk in van kal usih law Laimi hi Khrihfa tampi kan um i cun le ramdang hmundang ahcun bu chuah le bu i ṭhen ti bantuk hna zong a tam ngai. Asicun hi kong ah hin teh zeidah chim na duhmi um i a ṭha na ti maw zeitindah a chia lei in teh na hmuh ti kha teh na hmuh ning te kha na van kan hrawmh kho ta hnga maw? A ṭha tuk. Bu ṭhen hi chia dih ti khawh a si lo i a ṭha dih ti khawh zong a si hrimhrim lo i cucaah cun phun hnih in kei cu ka hmuh i ka kaa zong nih a chim balmi a si. Bu ṭhen hi hruaitu si duh ruangah le a si. Asilole hruaitu kan si ahcun pawcawmnak pakhat khat dah bu ka ṭhen ahcun pastor ka si lai i mu hruaitu ka si le pawcawmnak pakhat khat tha ruahchannak ruang i bu ṭhen a si ahcun zeiti hmanh ah a ṭha kho lo. Chuah zong kha bantuk ah a co lo. Hmailei an nor kho hrimhrim lo. An dong zungzal. Asinain bu ṭhen hi a ṭhatnak bik cu tha lungput kho um bak loin mu hruaitu si duhnak lungput um loin silole cawmnak khatkhat hmuh duh ruangah si loin Pathian biatak an duh ruang i bu ṭhen a si ahcun a ṭha bak. Pathian nih thluachuah zong a pek bak. Cucaah a ngaingai tiah RCM chungin Luther nih kan chuahpi hlah sehlaw lo dih lai vawlei hi. RCM in a kan chuahpi caah pe tuan Pathian biatak kan theih khawh cu. Rak chuah zong ah khan mu Luther nih khamhnak cu minung tuahnak si lo zumhnak zaangfah zumhnak thawng in kan comi si tuahsernak si lo a ruangah si cucaah cun khawmhsehlaw kan Laitlang hi tlangpi in Tidim ram a ṭhanghnak a tlung Mainline Church pawl nih an co lo. Cucaah Tidim ram ah EBC timi a chuak. A ṭha bak a bu ṭhen kha. Cucaah ṭhanghnak nih a chuahpimi biatak an duh ruangah a chuakmi pawl ṭha. Cun a pahnihnak Falam ah ṭhanghnak a tlung ṭhan. I mainline church pawl nih an cohlang lem lo. Cu ruangah cun chuak i bu an chuak i Gospel Baptist atu tiang ah kannih zong um kan timhnak bu. Ṭhanghnak nih a hrinmi bu si. Pathian biatak ṭanh duh ruang bak ah si. Ti si a ṭha bak. Pathumnak ah Halkha ṭhanghnak nganpi a tlung. Mainline church nih an cohlang duh lo. Ruangah atu a buan chuak ve. Mu. Kum sau nawn ka rak umnak Hakha Great Baptist Church nak hi rak umnak si mu. Cu cu kan um ti lo i. Mu. Hna kha a ṭha. Ita Pathian biatak duh ruang bak i buchuah cu Pathian zong nih a hngalhmi bak si. Duhmi si. Cucaah Pathian nih minung sinah siseh ti a duh bikmi cu a bia biatak hngalhfian i dirpi bak nunpi bak kan duh. Cucaah cun Pathian biatak an ruang i buchuah a si poah ahcun thluachuah an co zungzal. Ka hmuh timi. Cuta buṭhen hi a ṭha lo ti ding si lo, a ṭha dih ti ding si lo i a ṭhat lonak bik cu nolh ṭhan lai. Hruaitu si duhnak, cawmni pakhat khat duhnak ruang te hna i bu ṭhen timi kha zeitik hmanh ah a ṭha bal lo i thluachuah zong hmu bal lo. Pathian biatak dir i duh ruang bak ah bu kan chuah si ahcun a ṭha bakmi a si ti Pathian duhmi zong te Pathian zong nih thluachuah pek bak ti ka hmuhmi cu. Kan i lawm tuk, kan i lawm tuk hringhran. Uh, atu um, eh, choi kun aw na line tam. Okay. Okay, kan van pehzulh hna lai i ti. Si. In, um, okay, ko nan thei kho maw? Thei ka thei ko ke cu. Okay, okay. Ai cuai kun na topic kong ah khan uh, fianter duhmi biahal duh chapmi na van ngei maw? Okay. Um. Siahcun atu atu kong hi cu mah biaknak lei kawm chungin khan a tlang kan van cuan lai i a lenglei deuh kan van cuan tuah hna lai i i tu kong ahcun atu lio i kan ram ramkhel kong sining atu November zongah ka palh lo ahcun November ni riat si rua kha zongah khan rampi thimnak kum nga ca rampi thimnak ngeih ding zong kha si. Hi kong ah hin pastor te zong kha biahal pah cuahmah an si hna i a pakhatnak biahalnak bantukin van in hal ve kan in duhmi cu pastor te Pathian rianṭuantu pakhat na si bantukin i ke zei kan ti lai pastor Pathian rianṭuantu pakhat nih ramkhel kong ah hin aa tal ve awk si maw aa tal lo awk a si zei ti bantuk lei kongkau ah khan zei bantuk dirhmun in a um awk si timi ah khan hmuh ning le ruah ning le bantuk lei i nangmah pumpak dirhmun na van kan chim ruah kho hnga maw? A sau bak lai lo hi kong hi cu. Mu. Tlamtling Pathian rianṭuantu pastor, evangelist maw thil pakhatkhat tlamtling in Pathian rianṭuantu nih zeitik hmanh ah hmuh khawhmi leiram ramkhelnak ah i tel hi a phung hrimhrim zong a si lo i Baibal nih a senh in a senh hrimhrimmi zong a si lo. Cucaah Khrihfa timi Christian Mirang holh in a rami si. Christian ti cu Khrih hnuzultu ti a si. Kha lakah khan member cu vom ko rih sehlaw atu na halmi cu member si loin member vialte hruaitu pastor kha a si tikah Jesuh nih a rak chimmi John dal 18 cang 36 ah voi hnih khengte a rak nolhmi cu Kei ka ram cu, kei ka pennak cu hi vawlei cung thil a si lo. Vawlei a ummi si lo te. Cucaah cun kannih caantling rianṭuantu pastor le evangelist cu hmuh khawhmi leiram kong si loin zungzal in a hmunmi thlarau ram kong ah hruaitu kan si caah hmuh khawhmi ram kong i thlak hi a phung hrimhrim zong si a lam zong si lo. A ngai a Laitlang cu Baptist a tam bik a ngan bik a si caah kan Baptist teng pasarih lak zongah state timi le church timi cu pehtlaihnak zeihmanh a ngei lo. Kan tlaihtleng si. Asinain tu lio kan Lairam ah hin hi pastor cheukhat cu i thlak hna an i tim. Ramkhel kong hna. Hi hna hi cu aw fel tein ka chim ko lai. Rin ṭhan lomi pastor an si i a taktak in Khrih hnu zulh aa timmi zong si lo i pastor zong chuak lawlaw hna seh law ramkhel ah i pe lawlaw hna seh law cu a ṭha ko. Hi Zotum Hmung hna hi Bible a cawng i rampur hna first class bak an awngmi pa si. Ani cu ramkhel a kal lawlaw kal lawlaw ko seh ṭha ko piangthar lo cu kal lawlaw ding si ko. I an kal lawlaw kha ṭha deuh ka ti. Zotum nai ka fak ngai cu mu. An kal lawlaw. Kal lawlaw duh ṭung lo pa si ṭa ṭuan pa i ramkhel hei timi hna i thlak le i telmoi timi hi A sin a si kho lomi Lai miphun nih kan tuahmi a si. Cucaah cun kannih cu hmuh khawhmi ram a kheltu ding kan si lo, ai thlaktu ding zong kan si fawn lo. Kan ram khel dingmi cu Jesuh kawhnak aw kan theih bak ahcun zungzal i a hmun dingmi ram kheltu, thlarau ram kheltu bak kan si caah hna kha ka ah khan kan caan vialte, kan khuaruahnak vialte kan hman lio a si timi Bible hmuh ning atu ka kalpi ning bak si. Si si. A ṭha tuk a ṭha tuk i ka ti fiang hlang lawlaw i van chim kha a ṭha ngaimi si i kan i lawm tuk hringhran. I van kha he aa pehtlaih dengmang mi a van thuk deuh mi biahalnak pakhat cu Zeidah si tiah cun nang atu tan thimnak ah hin teh nangmah pumpak nih vote na pe lai maw? Vote na pek ahcun aho dah ti lei phunphai dah na pek hnga? Si tak cu. Pakhat cu bank ah kan kal i kan pulal bia kan i ruah i nang sayapa zei zei bu dah na ṭanh zei party dah na ṭanh tiah an ka ti. Kei cu aho hmanh ka ṭanh hna lo. Mi pakhat hmanh ka nei lo. Cun ṭanh ding zong ka thei fawn lo ka ti. Kawlram cu vawleicung ram vialte lakah corruption ah pahnihnak a si. Dinlonak in a khatmi ram a si. Atu ahhin cun Kawl nih hin Laimi hi an dinlonak le an zernak vial Kawl thluak i Lai ah a lut dih cang i an kan chawnh i Kawl nih hin anmah Kawl nak an kan zer deuh cang i Laimi hi. Cucaah cun Lai party he tu party zong zong ka ti lo ka ti. Voikhat te cu Global Rawn Chin Media ca ka rak ṭial i Thuthlung bia dal 14 cang 34 nak. Dinnak nih miphun a cawisan. Zei party a si hmanh ah an din lo a si ahcun kan ram i zei hmanh ah cawisan a si lai lo. Dinnak nih miphun a cawisan caah dinlonak nih miphun hi a ṭhumh. Kawlram hi a ṭhat lo ruang kan siafahmi si lo. Asia continent ah Kawlram tluk i ram ṭha hi a um lo. Ram ṭha bik pakhat si. Asinain zei ruang ah dah Asia continent hmanh a si loin vawlei dihlak ah sifak bikmi ram ah tak dinlonak ruang a si. Kawlram ah dinnak pakhat um lo. Lairam zong a um lo. Tu an kal lio zong ah dinnak a um hrim a um in a um hrimhrim lo. Van ruat hmanh u. Bia le lam peh tiah ka ruah a har ngaimi cu atu Pathian nih atu ka umnak hi Pathian nih a kan pekmi inn si hi kan umnak hi thlarau lawng si. Mah hi kan hei sak i Pathian nih saknak kan pek kan sak. Le kan sak lio kan rak palh ve mi cu motor hna kan neih tikah chiahnak ka ti ka ku dawng te kawl nih a tung pahnih te hi ka van bunh chap i a cung kha concrete ka van lawng i a vampang zong aa chong lo. Kha TP na ka rak hal ti lo. Rak halmi cu pe 40 pat le si. A kam te ah khan tung pahnih ka van bunh chap i a cung concrete ka lawng i kha sipin nih zung an kan au i Ziah hi nan sang a kan palh bak. An si lo i ku rong si motor chiahnak si caah kan nei rih lo nan kan neih dik chiahnak ka ti i ka chim hna lo ka palh bak te. Ka thiam u ka ti nai. Dan kan in tat hna lai te ka ti dan tat tlak si ka tat ko u ka ti. Man ka tat i kei 45 maw dan in ka ruah lai tiah ka ruah i 11 dan ka tat ko. Saknak ah ting nga hmanh a dih lo i a saknak a let kha dan. Kan ram hi ruah tikah ti a nung ngai. Kha chim duhmi cu keimah ka palh lo si lo, ka palh ko, dan tat ding zong ka si ko. Kan ram thil sining hi ka ruah tikah ti a nung. Atu i ram hruaitu hna le rianṭuantu contract pawl le company karlak ah thil ummi vialte hna ruah tikah ti a nung tuk i cucaan kei cu ahohmanh ṭanh ding ka thei lo. Vote zong hi kan thla hrimhrim la keimah lawng kai ka chung le zong pakhat mah vote hi kan thla lai. Tin dai tein kan um ko lai. Thla tu kan cam lai. Bawipa hruaitu ṭha kan pe. Miding kan pe. Dinnak nih miphun a cawisan. Kan din lawnglawng ah kan ram hi cawisan a si lai. Kan din lo ahcun kan tla thluahmah. Rummi nih khat te cu an rum lai cu. Mu. Mi sifak a sifak chin chin lai. Tuan kha kan umnak in mu i ok ngei lo deng ma an tam. Zarh chung rian ṭuan ding an nei lo ahcun rum men rum chinchin i sifak mi tla chinchin. Kha kan si peng ko. Ka lung a fak tuk i tu ta cun atu Hakha Post ni chiar te ka lak i Hakha Post zong hi ramkhelnak kong an ṭialmi pakhat men ka rel rih lo. Lak ko na a rel hrimhrim ka rel lo. Tel mai hrimhrim ka ka tel mai lo. Ka ruahnak zong ka pe bal lo i vote thlak zong ka tim hrimhrim lo. Thla tu ka zam piak lo. Hmm. Kan i lawm, kan i lawm. A ṭha tuk hringhran i tampi ca zongah aa santlai si ngai lai ti kha keimah pumpak zong nih ka van zumh ngai. Siseh, asicun biahalnak paruknak ah kan van kal colh ko lai i atu lio cu vawleipi a hnik dihtu min cu kan rak theih cio lai tiah ka zumh i COVID-19 he pehtlai in ti ka pa biahalnak kan van neih lai caah khan atu lio COVID-19 ah hin a bik in kanmah Kawlram hi kan i pum Khrihfa kan rak si bantuk in ti zarhpini te bantuk ah pumkhawm khawh zong a si lo nak a rak sau ngai cang. Cucaah hin hika hin te ka pa atu hruaitu lei dirhmun in ti zeidah hi chungah in zeidah kan rian a si, zeitindah kan ṭuanvo kan lak ning a si lai ti bantuk ti nangmah pumpak in na ruah ning le zeitindah na hmuh ning ti kha na van kan hrawmh kho hnga maw? Bible ah fiang tein kan hmuh ko i Bible nih vawleicung uktu le hruaitu hna nawl ngai u ti an nawl ngaih cu a ṭha ko i cucaah cun i pum rih hlah u an ti zong eh kan ti lai i pum lo ding si ko i a ngaingai ti ahcun Communist Party umnak China ram Wuhan in hi COVID-19 zawtnak cu chuak hi. Tuni cun vawlei cungah Minung kut in sakmi biaknak inn vialte a khar dih. Tuteng khar si ko. Ka ti tawnmi cu minung kut in sakmi biaknak inn cu COVID-19 nih a khar ko. Asinain Pathian nih amah kut in a sakmi biakinn taktak a simi kan lungthin innka cu a khar hlei lo. Kanmah te kan biak khawh ko. Cucun atu hi COVID-19 ruang i biakinn i kan i pumh khawh lo na inn ah hi kannih chungkhar hna ca cun thluachuah ngan bik ah ka ruah i zarhpi ni chiar te voikhat hmanh kan tlol rih lo. Kan i pum. Zing ah thawhlawm zong kan pek. Thla kan sa, thla kan cam i chungkhar i khati Pathian biak i pumh kha a rak nuam. Cucaah cun minung kut i sakmi biakinn cu ai khar nain Pathian nih a sakmi biakinn taktak a simi kan pum cu khar a si hlei lo i Pathian kan biak khawh ko. Asinain vawleicung kan um caah hruaitu nawl kan ngaih lai Baibal nih kan chimh. I pum rih hlah u a kan ti le e ti ko sih. Biakinn cu kal lo zong in um ko sih. Asinain kan um hmun ah Pathian kan biak khawh i kan thangṭhat khawh i a sinah thla kan cam khawh i amah rianṭuannak zongah kan kal khawh ṭhiamṭhiam ti kha ka hmuh ning a si caah khakha tu tiang ka kalpi mi si. Siseh, a fiang tuk ah. Cun le nan innchungkhar i zeitindah nan cawlcangh ning zeitindah maw Pathian nan biak ning si ti zong khan kan kan hrawmh fawn caah kan i lawm tuk, kan i lawm tuk. Cun pahnihnak ah van kal usih law COVID-19 hi teh thlarau lei mit in kan hei ti lai cu ti thlarau lei mit in teh zeitindah na hmuh ning a si ti le cun le hmailei khi teh zeitik tiang dah kan vawlei ah a cam rih lai tiah na ruah ning a si ti kha kan hrawmh kho. Si. Vawlei cung i thil a cangmi thil ngan pipi hi vawlei a sertu Pathian hnatlaknak loin a cangmi hi a um lai ti hi ka zum hrimhrim lo. Pathian cu lei le van sertu lawng si lo, a zohkhentu si. Cucaah a zohkhen a kilvengtu nih hihi cu cang seh a timi cu a cang ko lai ti hi ka zum i. A bik takin atu i COVID-19 zawtnak hna hi ngaingai tiah cun kannih Khrihfa nih cun Bible kha khat te kan zoh a hau ko i Luka dal 20 le dal 1 cang 11 kan zoh tikah Jesuh nih rat lainak kong hmelchunhnak a chimmi lakah zawtnak a phunphun a tlung lai tiah a kan chimh ta. Kha Bible kha nih thlarau lei mit in kan ton si ahcun aw hi tukum i zawtnak a tlungmi zong hi kan Pathian bia pei a ting ko hi. Jesuh nih a rak chimmi bia bak kha. Cucaah cun thlarau mit in a cawnzia kan thiam a herh. Pathian bia a tling a si ko timi hi kan dirnak kan i hngahnak si kho sehla ti hi kei cu ka hmuhmi a si. Cucun zeitik tiang dah a va si te lai hmailei timi kong tu cu chim kho ve lo. Pathian hnatlaknak nawl cu a va si te ko lai i siseh tiah Pathian nih hna a tlak si le tlawmte zongah vawlei hi chuahtak te ko lai i Pathian nih um rih ko seh ti seh atu ah hin a ngaingai ti ahcun van rih ko ning law America te hna Europe te hna i mu COVID-19 hi an tuarnak cem America an tuarnak cem hi Bible nih a duh lo bikmi pa le pa nu le nu sualnak a tuahmi pawl an umnak hmunhma bik a si. Khuaruahhar taktak a si. Europe zong cu ṭhiamṭhiam. Zeicahtiah cun kha hna pawl kha ti hmunkhat ah nu le nu pa le pa kha fawn cawn le nupa sualnak tuahnak hmun kha chuahtak an siang ti lo, kaltak an siang ti lo. A zawtnak kha luh tikah chik a darnak an thihnak zong cucaah cun zeikhom man sehlaw Pathian kut hi zoh phawt ko sehlaw Pathian nih van le vawlei a ser, a zohkhenh, a kilven, amah ta a si, amah thu a si. I Pathian hnatlaknak loin kan sinah thil a phan lai lo. I dik tiang nguh lai timi zong Pathian kut ah chia ko si, minung nih kan thei ko lo. Timi kha kei chawnh ning ka hmuh ning a si. Siseh ka pa fiang kho tuk Bible cacang he fiang tein na rak kan hrilh tuk ti piak sa zong kan i lawm tuk ti kha chim ka van duh. Si, a ṭha tuk hringhran. A biapi deuh pawl zeimawzat cu kan van lim lei ah tlai atu hi donghnak lei kap kan van phan cang kan ti lai cu. Hi tluang tein tu tiang Pathian nih lam a kan hruai i a cung zongah kan i lawm tuk timi kha karlak te ah van tanh ta ka duh i cun a donghnak lei kong ah van kal cang sih law atu ah nangmah cu Laimi Pathian rianṭuantu ah kan pa bik pakhat dirhmun in Pathian nih tu tiang damnak zong an pek i ka palh lo ahcun kum 50 hrawng cu Pathian rian na ṭuan cang lai tiah ka ruah i na van leh tikah khan ka palh deuh si cun na van remh ding zong khan ka van in sawm chih duh i hi tikah hin Pathian rian na ṭuannak chungah hin kan Lairam chungah kan ti ko lai cu hmundang ka dang zong cu um ko lai nak khan i kan nunning maw kan nunphung maw kan tuah tawnmi phun ah zei kan ti lai hihi cu a ṭha lo deuh hi bantuk hi cu kan i ṭhinh cang hau ti bantuk phun na hmuhmi pakhat pahnih maw le hi bantuk nunphung hi cu a ṭha tuk a ṭha bak hihi cu kan zatlang nun a dawhtertu a si hihi cu cawn chin usiu pehzulh usiu ti i na van hmuhmi pakhat veve pahnih veve phun maw na van kan chim ruah kho hnga maw? A si. Ti a zatlang tlak buak tlak hi thin ding tu hi cu tampi ka thei lem lo i. Hi cu Pathian le a bia timi hi ka kal ning a si. Ka kalpi taktak zong a si. Kan Laimi Khrihfa sining hi hmasa ka chim bantuk in kan biakmi kan thlen bak ko. Missionary nih an kan thlen piak i kan biakmi cu kan thlen bak. Asinain kan biak ning ai thleng lo. Kan biak ning ai thlen lonak hi phung in kan kal i Pathian bia in kan kal lo. Cucaah cun Lai nun hi ai dawh ning ding tuk zong in ai dawh kho lo. Ai thlen ning ding tuk zong in ai thleng kho lo. Zei ruangah dah za ah za Khrihfa kan si nain kan ram ah Laimi nun hi ai dawh khawh ti lo timi lai ka ruah lengmang tikah kan Pathian biak ning ah kan i palhmi cu Pathian bia ṭhawnnak le Thiang Thlarau thil ti khawhnak hmual ah kan nun aa ṭhum ti lo i phungzul zawn kan kal i phung nih a rak kan thleng kho ti lo. Lawng si loin atu ah Kawlca kan van cawng, Kawl holh kan van thiam tikah Kawl nun nih a van kan zunh ciammam. Fak taktak in kan Lairam nun hi ai rawk. Rawh taktak in kan i rawk. Nung le ralkap uknak ah khan ralkap uknak ti cu meithal a ngeitu an si, meithal cu kan ṭih cu te. Cucaah meithal kan ṭih caah kan zia ai thup. Ralkap uknak a van dawi democracy a rim kan van nam thok bakin kan chungah ralkap uknak kan ṭih ai thupmi kan zia kha puang. Atu hi puan hram ai thok bak lai nun hi a nung bakmi lai nun hi. Cucaah cun hi ka ti ngai ve. A hrampi ka hmuhmi cu kan Khrihfa sinak ah hin kan nun chung phum taktak hi Pathian bia thil ti khawhnak le Thiang Thlarau ṭhawnnak nih a thleng lo. Phung sasawn kan um. Cucaah cun atu tiang i kan ṭhat ding zat i Lai miphun kan ṭhat khawh lonak. Cucu lenglei taksa kan sinak zong tiangah a hung lang i lungrual lonak, i prup lonak vialte a hung chuahnak zong hi a ci tiah ka hmuh. Cucaah cun a taktak in chunglei ah kan i thlen ṭhan a hau ko timi ka kalpi peng. A dang tampi ka ka ruat lo. Lai miphun ca hin a biapi bik zeicah keimah ka nunnak zong hi fak in Pathian biatak le Thiang Thlarau nih a rak thlen tikah keimah bantukin thlen hi an herh cio ti hi ka hmuhmi ka kalpi bik a si. A si, kan i lawm tuk hringhran i kum 40 kum 50 chung hmuhtonmi chungin i na van kan chimhmi cu a biapi ngaimi si tiah ka ruah ve timi te ka van langhter ta ka duh. I cun a donghnak bik pakhat um i cu hlan deuh te ahcun atu kan in hal ciami le na chim ciami chungah khan lungfian deuhnak ding caah le ti cun mah pumpak i van seh sa deuhmi hal duh chapmi kan neih ahcun atu keimah le hika kan farnu Cuaiku hna nih an neih ve khan cun kan van halnak si lai i keimah ka ngeihmi tu cu cauk kha uk 40 hrawng ka ṭial cang ti kha si i kha kha pawl ah khan zei kan ti lai a tawi deuhnak ding caah khan zei zei pawl hlan si ti cu a sau tuk lai caah khan uk khat maw uk hnih maw atu Bible lei cauk na lehmi le study Bible kong si lo khan a dang pawl kha uk khat maw uk hnih maw kha hrawng kha naa lunghmuih bikmi pawl ah khan a konglam na van kan chim kho hnga maw? Zei bantuk an si timi pawl. Oh, hika hin pawng ah ka cauk ṭialmi pakhat hi a um i cauk 40 hrawng ka rak ṭialmi lakah hin Pathian nih a hleikhun in thluachuah a pek tiah ka zumhmi cu ai si hi. Khrih vailam i misual khamnak timi hi ka rak ṭial. Hi a voi linak kan namnak si tu hi. Voi khatnak kan nam mi chikkhat te dih, voi hnihnak zong chikkhat te dih ko, voi thumnak zong a di atu voi linak kan nam. Hi zong hi tlawmpal ka sinah atu hi tang rih. Le Auk ka ṭialmi vialte lakin Pathian nih a hleikhun in thluachuah pek ko ti ka ruai. Mah hihi Kawl holh zong kan leh lai, Mizo holh zong kan leh te lai an ti timi si. Cun hihi Pathian nih a ka hruainak pakhat hi doctrine lei hin si. I tette khan pa in ka tling lo nain Aizawl Laimi nih pastor ṭuan ding in an ka sawm i ka ṭuan kum nga. Ni kum thong hnih an phak lai ah khan ka thin lo nuam ti lo. I ṭha tein vannak ca ka ṭial i kha ka ngaithiam u. Ram ah kir i thawngṭha chim ka duh. Hi Pathian nih a ka kawhnak pastor si lo. Thawngṭha chim a si. Ram ah kir ka duhnak hi i kan ram ah cawnpiaknak hmaan lo tam tuk. Pathian biatak in kan doh hau ti ka ti. Cucun a ceih zong an ceih duh lo nain kan ka nawl lengmang hna i an ceih kan rak kir i AD kum thong hnih ah kan ram ka kir duhnak a chan zong hi a ngaingai ti ahcun cawnpiaknak hmaan lo ruang a si. A bik tak liberal cawnpiaknak hmaan lo nih kan ram sulmen hai ka ruah tikah hihi fak takin Pathian bia le Thlarau ṭhawnnak hmang kan doh a hau ka ti. Cucu ka rak kirnak chan kha a si pah i ka kong zong kha khua hin ka ṭial pah i cawnpiaknak le Bible in biatlang ka tar i cawnpiaknak hmaan lo tampi kha ka lak i bianabia RCM cawnpiaknak a hmaan lo ning mu Bible in tah tikah cucun Seventh Day Adventist cawnpiaknak a hmaan lo ning cucun UPC cawnpiaknak a hmaan lo ning timi te hna mu te khan ka thim i liberal cawnpiaknak a hmaan lo ning kan timi te hna ka thim i cauk ah khan ka rak ṭial i Bible in tah tikah a hmaan lonak hi a palh kho lomi tahnak cu Bible lawnglawng si ti te hna kha ka rak kalpi ni ni si cauk ka rak ṭialnak kong ah hin si. Cucaah cun Pathian nih kan tlin lo buin a herh caah ka cauk ṭialmi kong zong in thluachuahnak tampi a ka pek timi ka hmuh ning si. A ṭha tuk, a ṭha tuk, kan i lawm tuk. Pakhat te van chap ta ka duhmi, ka duh rihmi cu Ok, cu hlan deuh te ah sorry van ka ngaithiam u law ka question kha khan dek ka van chiah deuh ta i. Cuaiku van kal hmasat na duh maw? Pakhat tete ka lung i a ka sik ngaimi bantukin um i ka pa a van chimmi paoh khan Pathian biatak ning in kal van ti mu khami biafang te kha a rak hman caah khan Pathian biatak lei kan kal khawhnak caah hin ti zei nih hin dah zeitindah kan kal awk a si ti le mu mino tampi ca kan herh lai tiah ka ruah caah khan zei nih hin dah a kan bawmh bik lai tiah mu nangmah i na experience chung zong khan mu share khawhmi tete um cun zaangfahnak tein na rak kan hrawmh ve law. Pathian biatak i kan kal khawhnak ding ahcun a bia cu Pathian nih a kan pek ko i Bible hi rel ding si ko. Mu. Hi si ko i Lai miphun lakah hin ka khuaruahhar cemmi thil pakhat ka van chim ta lai i atu cu atu hi Pathian rian ka ṭuannak atu kum 50 si cu mu. Atu kum 50 ka si kum si Pathian rian ka ṭuannak. COVID-19 ruangah lawmhnak bia te van chim i Company khat te van sawm i thlacamnak na ne ka duh ngai nain hi COVID zawnnak ruangah hin kan tuah kho rih lo. Hi, hi kum 50 chungah hin thil ka hmuhmi, Laitlang ka kal ka hmuhmi cu member cu van chim loin mu pastor hruaitu hmanh i Bible an rel hrim hrim lo timi ka hmuh tikah hin ka lunghrak tuk. Cu zong cu zeidang ruang a si lo i Khrihfabu kan rak i hruainak kan rak i palh ca si ko ka ti. Tui local system i kan hruainak hi a palh mi hruainak si cu mu. Local system kan kal ruangah khua kip ah pastor kha thil ti lo nih a te na um tikah a te kha pastor pa nih khan um cawmnak an nupi le fa zawn ruahnak a ngai le mawhchiat awk an ṭhat lonak cu an lah kha le tlawm tuk. Cawmnak ding a si kho ti lo. Cucaah cawmnak ding kan ruat. Cheukhat nih lo an tuah, cheukhat nih sawn let, cheukhat hna cu Mizoram le a daw pastor a simi nih vokte le arti zuar na kal ko cu. Mu. Kha a caan caan ahcun mawhchiat ding cu chim zong an ningzak si nain an mawh ve lonak cu an lahkhah cu an chungkhar cawmnak ding cu si lo cu te. Mu. A tikah khan an rian ding a simi Bible hi an rel ti lo. Caan an pe kho ti lo. Aa tikah khan Laimi kan i rawknak a hram hi hruaitu nih Bible zong an rel lo. Rak chim tawnmi cu i porhlawt dengmang zong hin a cang nain i kap khat le anmah mawhchiat duhnak zei santlaih lonak langhter duhnak zong a cang dengmang nain i duhfahnak in ka chimmi si lungput tu cu porhlawtnak le si lo. Anmah kha nehsawh hna le ka thlanglamh hna si lo. Chim tawnmi cu Laitlang i Baptist pastor vialte an Bible cacang theihmi fonh dih hna sehlaw Bible cacang theihmi a zat lai lo ka ti tawn. Cucu midang ruang khin si lo. An rel hrimhrim lo Bible hi. A thei zong an thei hrimhrim lo. Cuti Bible ah hruaitu nih an rel lo tikah zarhpi zing ah thlarau rawl an pekmi kha Bible a si ti lo, Pathian bia a si ti lo. Cucaah Pathian biatak chim ti loin phung an chim. Ṭha sawsawh an chim. Kha ruangah Laimi kan nun hi a hlanh ti lo, Pathian bia nih. Hruaitu zong a hlanh hna lo. Hruaimi zong a hlanh ti lo. Cucu kan i rawknak a si. Cucaah kei ka hmuh ning ahcun Bible hi in rel a si ko a si ahhin cun atu Bible a rel deuhmi paoh cu ka kalnak ah hin Bible a rel deuhmi paoh cu an nun ai dang ko. Ya, Pathian bia cu thil ti khawhnak a nei. Hebru pali dal cang hlei nih kan mun tawn. Pathian bia cu a nung thil ti khawhnak a nei. Vainam kap ni harnak na har. Nunnak le thlarau ruh le thlik tiang hlanghlak na chan ko tu. Cutluk in a ṭhawngmi Pathian bia hi Laimi nih kan i tlaih lo i phung in kan i hruai i mu phunglam sawh sawh in kan i hruai. Zarhpi zing ah bia ṭha sawhsawh kan i chim. Pathian biatak ngaingai ke kan hlanh lo ta si. Cucaah hi hi kan i kalpi a hau, Pathian bia kan i theih a hau, kan rel a hau, kan theih a hau, kan i nun bak a hau. Cucu atu i ka kalpi mi ka kalpi. Si si, a ṭha kho taktak Bible i kan nunnak hrampi si ko. Rel nun zong ah hmaan si ṭha kho tuk kan i lawm tuk ka fiang tuk fawn. Si ahcun donghnak lei biahalnak pakhat kan i chiahmi van kal hlan ah atu pumpak lei deuh le vei lo deuh siaherh deuh ah van tantak i ka van duhmi biahalnak cu atu Covid nih vawlei pumpi cu tihin a van khar tikah online lei lawng te hin van ti deuh in hin cawlcang si i Cun nangmah pumpak lei in teh hi bantuk lei ah karhlang dedeng fukfak ti bantuk thawngpang kan theih pah bantuk phun a si i zei bantuk in dah ministry lei pungsan in maw asiloah zei bantuk in cawlcanghnak phun naa timhtuahmi a si timi te kha na van chim awk ṭhami hna si maw na van kan chim kho? Ka lawm ngaingai. Le kei cu kum lei ah upa ka si. Atu kum 70 ka phan dengmang i 68 ka si. Khualtlawn le ramleng chuah le veite hna zong hi kan ti khawh lo caan a phan te lai i cucaah cun um hmun in hitihin ministry pakhat hna hi Pathian nih kan pek kho ve sehla ti ka duh ngaingai i atu online ministry hna hi a biapi ngaingai i ka ruah i cucaah cun ka ministry min zong ah hin zumhnak kilvennak rian ti hi kalpi usih law tin online in video zong in biahalnak le chimnak hi ngei peng kho ning law Pathian bia zong hal hna seh law zumh ning a phunphun zong rak hal hna seh law bianabia ah Sabbath hi Khrihfa nih kan ulh awk si maw si lo ti na kan hal si ahcun Bible bakin a lehnak kha kan zoh lai i a si lo ning te hna hrilhfiahnak cun bianabia ah Pathian pakhat ah mi pathum timi te hna hi pakhat khat lawng an ti peng ṭung te hna hi zeitindah a si? Hi a sining Bible nih zeiti sikin dah a cawnpiak timi te hna te kha Pathian in a dik lomi cawnpiaknak chungin kilvennak rian timi te hna hi ministry hi dirh khawh ve ning law ti zong hi ka duh ngaingai i atu hi ka thinlung kaa tim i thla ka cam cuahmah lio a si. Online social media in thawngṭha biatak phuannak hi nei kho ve cang si lo ṭha ko lai lo maw ti hi ka thinlung ah timhlamhnak cu ka nei i zeitik ah dah ka tuah khawh te lai cu ka thei lo. A ṭha tuk, a ṭha tuk, kan i lawm tuk. Cuai te biasia hal ṭhan duhmi na ngei maw? Cu vial cu si rih cang ko seh. Cuti si ahcun a donghnak bik ah atu nai kan van theih bantukin cun atu zan live kan van kan zohtu hna caan sau ngai kan hmang cang i a hramthawk a dongh tiang kan zohtu hna siseh cun hika kan pa bik a van kan telpinak cun Cuaiku siseh nan zapi cungah lunglawmhnak tampi kan ngei timi kha van chim ta ka duh i cun theih sawsawhnak caah van langhter ka duhmi cu tuzan i punghman nih a kan zohmi hi minung Facebook a hmangmi 250 hrawng an si i 270 80 an phanh caan zong um i punghman cu 200 cung paoh nih hin a kan zoh peng i cun a van kan zoh chom ding zong kha an um te lai ti i ti phun kha si i I le a donghnak bik ah biasia cah duhmi bantuk pungsan atu nangmah cu Laimi kan pa bik Pathian rianṭuan lei ah na si, pakhat na si ve bantukin khan zei kan ti lai Laimi atu zan ah kan zohmi hna siseh cun a van kan zoh te dingmi hna siseh cun a tlangpi in ti Laimi kan dihlak caah hin Pathian bia lei kap in maw biasiaherh caan ah kan duhmi siseh cun nangmah pumpak na saduhthah phunphai thazaang na van kan pe kho hnga maw? A ṭha ngai. Tutan hi bantukin caan kan neihmi zong hi a sunglawi i ṭha ngai ka lawm ngai i hi cu Lai miphun ca in biacah timi hi Ka chimnak ah hin donghnak ah hin upa pawl nih bia kan cah caan ti tawn i kei cu zeihmanh biacah ding ka nei bal lo. Pathian bia ka chimmi hi ka biacahmi si ko tiah ka ti tawn hngai mu. Tutan zong ah hin hika ah online a kan zohtu siseh, kan zoh laitu ding zong siseh, cun cu hlan atu tiang hmailei zong ah ka thih hlan lo Lai miphun caah biacah ka neihmi cu Rom dal hra caang khatnak hi kei cu a si zungzal. Mu. Rel hmanh lai i ka biacah cu hi si ko. Unau hna, Israel ca i ka lungthin duhnak le an ca i Pathian sinah thla ka camnak cu khamh an si khawhnak hnga ding caah a si. Ka miphun ca i saduh ngan bik ka thahmi cu Khrih vailamtahnak ah Pathian nih misual khamhnak a sermi khamhnak hi co hna seh. Timi tluk in saduhthahmi dang ka nei lo. Zeicahtiah vawleicung thil tampi hna cu an lo dih lai. Minung zong a lo lai. Sinain a lo kho lomi zungzal a hmunmi cu Pathian le a bia a si. Cu Pathian le a bia ah kan um a si ahcun, khamhnak kan co a si ahcun, zeitluk in dah Laimi kan ṭhat lai. Cucaah cun hi khamhnak hi Laimi nih co seh ti mi hlei in Laimi phun caah saduhthahmi dang ka nei lo. Cun Laimi hi khamhnak hi a comi an um lio ah tam bik za ah 70 hrawng khamhnak hi kan co rih lo ti hi ka hmuh. Tehte pakhat bik cu ngaingai tiah tulio ah an buaipi pahmi pakhat hei cauk zong ka ṭial ve keimah zong nih mu. Ka mah ṭialmi le Dr. Sui Lian Mang ṭialmi le Dr. Gordon Za Ṭhio ṭialmi ka uk kha an fonh i thammi a tlau khawh lo ning timi cauk kha tu hi a hong chuak i tu hi kan inn a um i a hong ṭawmi zong an um pah cang len i a ngaingai ti ahcun Lairam ah khamhmi asilo khamhnak a tlau kho timi hi zei ruangah dah hi cawnpiaknak a chuah ti ahcun a hrampi taktak khamhmi si i timh ning a hmaan lo caah a si. Baibal cawnpiak ning bakin khamhmi si an i tim lo i phung le lam zulhnak, dinnak le felnak le ṭhatnak zulhnak in khamhnak hmu in i tim i zulh khawh lio caan te an thi ahcun tlau lo. Zulh khawh lo lio caan te an thi sual an tlau. Khamhnak tlau timi chuahnak si. Hi nih hin tehte piahmi cu Laimi nih hin Pathian khamhnak hi a fiang hrimhrim rih lo. Cucaah cun saduh ngan bik Lai miphun caah ka thahmi cu khamhnak hi i fiang usih law cu hnu ah Pathian biatak hi rel bakin thei bakin Thiang Thlarau ṭhawnnak hmangin i nunpi bak hi usih law cucu vancung kan phak hlan zongah hi leicung kan nun zongah hin chuahnak hmuhnak lam a si lai i kan miphun a damnak ding zong a si lai. Lamdang khat hmanh kei cu a um lo. Pathian le a biatak kan i nunpi lawng lawng ah pumpak nun, chungkhar nun, khua le tlang nun, miphun nun hi dam hrimhrim lai ti ruahchannak ka nei. Cu Lai miphun caah ka biacah ngan bik, saduhthah ngan bik zong a si timi hi biadonghnak ah ka chim duhmi a si. Ka lawm tak. Kan i lawm tuk hringhran. Si. I biacahnak kan biacahnak na kan ngeihmi ṭha tuk hringhran. I sia cun tuzan i kan interview biaruahnak kan ngeihmi cu kha vial kha si i a kan zohtu vialte hna, a kan telpitu vialte hna, lam a kan hruaitu Pathian cungah nan zapi cungah kan i lawm tuk timi kha a donghnak ka van chim i cu vial cun si rih lai. Nan zatein chun ṭha mang ṭha dih hna u. Kha chun ṭha tuk u law sia kha kan van om te lai. Bye bye.